Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, am akken twalam akk acu yeḍran ass-agi, enfin, acu iḍerrun kul ass, mačči ala ass-agi. La JSK tamecṭuḥt, neɣ l'avenir, les jeunes de la JSK, neɣ l'avenir n tmurt, la JSK, ɣelqen-asen tawwurt di lestad, parce que wwḍen en retard. Pour une fois, Iɛerbuben, l'heure c'est l'heure. Quand ce n'est pas l'heure, ce n'est pas l'heure. Amek i qqaren. Quand c'est l'heure, c'est l'heure, ce n'est pas l'heure, ce n'est pas l'heure. Yeɛni, uɣalen Waɛraben sɛan ssaɛa. Aɛraben, ur neẓra même pas aggur n Remḍan-nsen, melmi ad d-yali, melmi ara iṣubb. Ur ẓrin ara même pas Muḥemmed-nsen ilul 4 snin après i yemmut baba-s. Ssnen l'heure c'est l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. L'heure c'est l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. Xedmen-t Waɛraben ɣef la JSK ass-agi, juste bac akken ad kksen lxuf, ad kksen aynat. Maɛlic, nefka-yawen championnat-nwen, nefka-yawen la ligue-nwen, nefka-yawen ddin Ṛebbi-nwen. Nekni, tura, nekni i tmurt taqbaylit ad nexdem championnat, i tmurt taqbaylit ad nexdem la coupe, i tmurt taqbaylit ḥwaǧ ara akk Ṛebbi-nwen. Rnu-yas l'arbitre, les arbitres-agi n JSK senior, kul yiwen amek ijebbed, kul yiwen acu ixeddem, kul yiwen amek. Rnu-yas diɣen takit, mi ara twalim, tura nekkini ferḥeɣ, wellah ar ferḥeɣ imi texṣer. Aḥeqq Rebbi ar ferḥeɣ imi texṣer, mliḥ, mliḥ ay atmaten. Ayɣer i ferḥeɣ? Ferḥeɣ yiwet lḥaǧa, parce que aynat-agi, axeṣṣar-agi texṣer, ẓriɣ belli d l'image i yelhan, l'image ara d-issakin Iqbayliyen-agi mazal ur d-ukin ara d acu i teswa tmurt taqbaylit, d acu i yeswa uqbayli. D anda i yetteddu netta s yiman-is, win akkenni yettruḥun xawa xawa, win akkenni ireggmen deg Iqbayliyen iḥurriyen, les KDS-nni irkelli, imcumen-nni, nekk ferḥeɣ-asen mliḥ mliḥ, ayɣer i sen-ferḥeɣ? Bac akken ahat ad d-akin, ad ẓren belli, xaṭer la JSK est tout présente. La JSK mačči d le MAK. La JSK c'est toute la Kabylie. La JSK c'est toute la Kabylie. Akk ama i Bgayet, xas sɛan des clubs, sɛan l'USMB, sɛan le MOB, mais la JSK ttɛuzzun-tt. Ama di Tubiret, la JSK ttɛuzzun-tt. Ama di Burǧ Mnayel, ttɛuzzun akk la JSK, ḥemmlen-tt akk. Donc wigi tura akk ad d-akin, ad ẓren belli Aɛerbub, il est contre le Kabyle. Mačči il est contre la JSK, il est contre le Kabyle. Il est contre le Kabyle. Wellah, amer ufan ay atmaten, ma amer ufan, lukan ad sɛun ttawil, ama s ssif, ama s les clashs, ama s winat ad aɣ-faken. Pourvu qu'ad aɣ-mḥun, aɣ-kksen akkinna, parce que nekkni d aɣbel-nsen, d nekkni d aproblème-nsen, alors que ur ẓrin ara belli réellement d nekkni i d tafat-nsen, d nekkni i d allen-nsen, d nekkni i sen-ittemmalen, d nekkni i ten-ssedhuyen, nekkni i ten-issefraḥen, nekkni i sen-d-ittcaɛalen tafat. La preuve, Fransa d nekkni i sen-tt-issufɣen. Mačči d nutni i tt-issufɣen, mtel-iyi-d un colonel arabe sur les 15 qu'on a en Kabylie. Yella Mira. Yella Mira. Mira Moknac diɣen, tak qqaren mandat de dépôt. Mmi-s n Ɛmiruc mandat de dépôt. Buɛziz Ayt Cebbib mandat de dépôt. Rnu-d akk wiyaḍ. Ass-agi i qqaren ɛeddan 30 neɣ 38 en justice, la majorité deg-sen d Leqbayel, di Sidi Mḥemmed-agi, u la majorité n Leqbayel-nni, zeɛma takit ɣran akk zeɛma, Donc, ay atmaten, wigi tteddun-d ar iqerray-nneɣ, ur tteddun ara i wayen ilhan. Wellah, lukan yessin winat Crif Mellal, ad iboycotti même din Rebbi la Coupe d'Afrique-agi, ad s-yini soit ad tessufɣem akk imeḥbas-agi, ad s-tixrem i tmurt taqbaylit, neɣ bla Rebbi ma nleɛɛeb, ma nprésenti, forfait, hay, ruḥet ad tawim, ur neḥwaǧ ara, ur nesɛi ara le club, ur nesɛi ni JSK, ni championnat, ni din Rebbi-nwen, ur nleɛɛeb ara, a sidi. Ur nleɛɛeb ara. Ruḥet, a sidi. Ruḥet, iḥreq ddin n Rebbi-nwen. Aha, wah. Ruḥet. Akessar d usawen, izukar d imeksawen. Tura yuɣal akessar d usawen, Leqbayel d acu-ten? D ixemmasen. Zik neɛya nettɛeggiḍ, akessar d asawen, izukar d imeksawen, akessar d ṣṣeḥ, nettawi-ten-id d imeksawen. Akessar d asawen, izukar d imeksawen. Tura, akessar d asawen, Leqbayel d ixemmasen. Akessar d asawen, Leqbayel d ixemmasen. Akessar d asawen, Leqbayel d ixemmasen. Tura, akka ara nettɛeggiḍ. Akka i d-yeggra tura. Akka. Agi i d-yeqqim tura. Akessar d asawen, Leqbayel d ixemmasen, Leqbayel d iqezzaben, Leqbayel, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ, c'est incroyable. Tasusmi-agi i nessusem akkagi, lmut, ad temmutem a win. Tiqit n waman ur tesɛim ara. Déjà s waman aql-aken temmutem. S lqut temmutem. S lxedma temmutem. S luzinat temmutem. Chômage temmutem. Aẓal umi qqaren chômage dagi. Ad wen-d-sfehmeɣ umi qqaren chômage. Chômage ma txedmeḍ, par exemple, aseggas, mbeɛd tḥebseḍ. Ad tettaɣeḍ chômage. Par exemple, txeddmeḍ, tettaɣeḍ 1500 euros par mois. Wagi d ayen ẓriɣ nekkini, d ayen jerrbeɣ. Tettaɣeḍ 1500 par mois. Mi ara tuɣaleḍ chômage, ad tettaɣeḍ ad d-nini 1200 par mois. Ad tettɣimaḍ. Ad k-ttxelliṣen, ad k-id-ttɛawanen i loyer. Tesɛiḍ le droit, winat, les aides. Les aides, les aides-agi d acu-tent? Ad truḥ ad d-tawiḍ lmakla kul lexmis neɣ kul lǧemɛa baṭel. Ad truḥ ad d-tawiḍ llebsa baṭel. Ad d-tawiḍ ayefki baṭel. Ma tesɛiḍ arraw-ik ad d-tawiḍ Guigoz-nni akkenni i tessexdamem kunwi dinna, ad d-tawiḍ kullec baṭel. Yerna tettaɣeḍ 1200 euros par mois. Wellah, llan wiyaḍ ma xeddem, ad ixdem aseggas, ad yeqqim aseggas. Axaṭer, ma yella ur txeddmeḍ ara, tesɛiḍ lfayda. Ma yella ur txeddmeḍ ara akk, yekfa-yak chômage, yella ce qu'on appelle le RSA. Le RSA-agi, akken ara yesɛu mmi-k, iffeɣ majeur, mmi-k, iffeɣ majeur kan, ad yettaɣ le RSA, ma ur ixeddem ara. Ma yeqqar, yesɛa la bourse d'études-ines, yesɛa l'université-ines, yesɛa taxxamt-is, ttɛawanen, ttxelliṣen-t, netta diɣ ad ibuji ciṭuḥ akk, ad d-yernu sya u sya, ad isellek aqerruy-is. Ma yella keččini, père de famille, tettaɣeḍ le RSA, ay yettaken, par exemple, 500 euros par mois, rnu-as les allocations, akka xeddmen dagi, les familles nombreuses, à partir de trois enfants, ad tettaɣeḍ waḥed qrib 1500 euros par mois, rnu-yas axxam yexleṣ, les aides, mi truḥeḍ ad d-tawiḍ, y a pas de souci, ad tesɛuḍ la carte, truḥeḍ anda k-yeɛǧeb ad tɛeddiḍ, ddwa baṭel, ṭṭbib baṭel, l'hôpital baṭel, kullec baṭel. Kullec baṭel. Ma tesɛiḍ axxam, un F4, tettxelliṣeḍ 500 euros, ad txelliṣeḍ waḥed 150 euros. C'est tout, par mois. Teɣliḍ, yeɛni, tamurt iḥemmlen arraw-is, tamurt, i kunwi, d acu tesɛam yerḥem baba-kum? Mais l'université déjà, le présalaire-nni wen-ttaken akken, ahat ur wen-ittqam ara même pas i ddexxan. Mi d-teffɣeḍ, Ulac lxedma, ulac le pré-salaire, ulac. Ad tɛassaḍ baba-k, meskin, ma d amanœuvre, ad k-d-ifk 100 duru, s ad trekbeḍ afurgu, truḥ ad tesniḍ lxedma. Wa i d-tiniḍ ad tessusmeḍ, wa tagadeḍ, ulac acu ara tagadeḍ. Dayen, ur d-iqqim wara tura, ulac d acu d-iqqim. Faut réagir, ur d-iniɣ, ilaq ad nɛeddi ar wayen nniḍen, ad nɛeddi ar les actions nniḍen, les actions i xeddmen nutni sont violentes. Twalam belli nutni les terroristes, keččmen s ixxamen, ɛennun ixxamen. De quel droit? C'est un gouvernement illégitime. Illégitime. De quel droit ara iruḥ ar tmurt taqbaylit i d-ittawi Leqbayel, i d-ittawi lɛibad deg uxxam? Ur votiɣ ara fell-ak nekkini. La police-agi tesɛiḍ akka, nekkini ur ttekkiɣ ara deg-s. Ur ttekkiɣ ara deg-s. Iǧadarmiyen-agi tesɛiḍ, ur ttekkiɣ ara deg-s nekkini. I wacu-yi-ten? Ur iyi-nfiɛen, ḥaca lxedɛa, ḥaca ayen n diri i xeddmen. Anaɣ ḍeymeɣ. Jamais ḍeymeɣ nekkini, jamais ḍeymeɣ nekkini. 30 30, timeyyayin, jamais ḍeymeɣ nekkini. Donc, ay Iqbayliyen, yettuɣaḍ lḥal, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yettuɣaḍ lḥal, iqerḥ-aɣ lḥal. Ilaq ad d-naf la solution, ad d-naf ttawil. Amek ara nexdem? Amek ara nexdem? Nɛedda-d akk di lḥebs. Ur yi-d-qqaret ara nekkini, Ḥmed Aberkan, j'ai fait de la prison pour vous. I kunwi. Sɛeddaɣ lmizirya i kunwi. Ulac mmi-s n teqbaylit ur ɛawneɣ ara asmi lliɣ di l'académie de Tizi Ouzou. Ulac mmi-s n teqbaylit umi trafikiɣ ara les bulletins, les certificats de scolarité, ddin n Ṛebbi, asmi lliɣ di Ccahni Bacir. Ɛawneɣ lɣaci di lbak. Lbak, xedmeɣ-asen les sujets. Ad wen-d-iniɣ la vérité. C'est moi qui le dis. I kunwi? J'ai risqué ma vie, moi aussi, hein. Ur zwiǧeɣ ara armi d asmi uɣaleɣ d amɣar, armi wwḍeɣ 43 sna. Mais maɛlic. Asmi sɛiɣ aqcic 15 ans, yenna-k ad nazzel, ur zmireɣ ad azzleɣ. Dayen, nekk d amɣar, netta imir i d-yestufa. Yella deg wawal axi nenna-t-id déjà. Anwa yenɣan amɣar? D agrud. Mi ara uɣalen warraw-ik ad ttsetḥin ad ddun yid-k ar lakul. Parce que ad s-d-yini, c'est ton pépé, neɣ c'est ta mamie. Ad s-d-yini ma c'est ton grand-père, ma d jeddi-k winna. Ttsetḥin msakit warraw-nneɣ nekni, parce que nɛeṭṭel ur nezwiǧ ara. Umbeɛd, anwa i ixedmen akka? Ɣef tmurt teqbaylit, wamma à 30 ans, ad zewǧeɣ ɣef yiman-iw, gerrzeɣ, ur yi-d-tuqiɛ lmeɛna, la Imaziɣen, la Iqbayliyen, la ddin n Ṛebbi. Ayen après, uɣaleɣ ad ttsetḥin warraw yessi. Mi s-d-yenna wabeɛḍ, ma d jeddi-k winna. Nekkini teḍra-yi, ah. Llan warraw-iw nnan-asen-id. Ma d jeddi-k winna neɣ d baba-k? Ma d jeddi-k? Neɣ ad s-d-yini direct. Han jeddi-k yettraǧu-k, reporter ad k-yawi s axxam. Tettwalim akken i yewɛer ccɣel-agi. Ad neṭrumatiz arraw-nneɣ ɣef laǧal-nwen ay Iqbayliyen. Nɛeṭṭel. Ur nesɛi ara axxam, ddin n Ṛebbi, ur nezmir ara ad nezweǧ, ur nesɛi ara iṣurdiyen, xas nxeddem, ur nqeṭṭiɛ ara. Ur nesɛi ara les moyens. Daymi nɛeṭṭel. D aya ara d-nini kan ass-agi, akka d-iniɣ, ṣḥab JSK, bravo. Yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ ayen. Toujours JSK d JSK, nḥemmel-iken. Neẓra akk d acu yeḍran, neẓra akk amek, comment vous étiez reçus. Alors kan d-nniɣ kunwi, mi ara d-tas akka une équipe taberranit, s ijeǧǧigen i tettmagarem, wigi mugren-ken-id, ɣelqen-awen-d aportail. Déjà dinna ad teẓreḍ, yeɛni, rnu-yas, heggan akk les plans, lwali, neɣ lwali, je suis sûr et certain, lwali n Beccar ittekki, lwali n, winna, ccaf n ddayra-agi n Ṣawra ittekki, xelleṣ les arbitres, a sidi, pourvu que. S tilifu, s tilifu i d-yusa kullec, yusa-d ar warraw n leḥram, iɛerbuben iṭeḥḥanen, i d-yusa akk s wannect-agi, gar-asen ttemsefhamen f Yiqbayliyen. Ma d kunwi, kkat-asen afus. Ha? Mazal nekkat-asen afus, kun ixdeɛ Rebbi. D aya ara d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.